Koj tsis tau mus txog pem peb lub tsev puas yog? Cia kuv mam li qhia koj, koj mus kom dhau plaws lub roob na, ces koj pom kiag ob lub roob ua ke, ces dhau plaws lub roob ntawd ntxiv thiab, ces koj pom kiag txoj kev khib khib nyiab, koj laim kiag sab xis, tej laim kiag sab laug, tej laim kiag sab xis, ces dhau plaws ib tsob ntoo loj loj na. Muaj ib tsob ntoo nyob tod thiab os, thiab tsis tas li ntawd nco ntsoov na, muaj ib co tsev nyob no nyob no nyob no nyob no, ces koj pom kiag, ces muaj ib tug yawg me nws yuav los nug koj tias muab nyiaj rau kuv, muab nyiaj rau kuv, ces Hmoob txhawv txhauv nqaij thiab lawv xam los vas ces yog peb lub tsev lawm los mas. Ua cas ntsej muag no nws tuaj nkeeg tag nws tseem mus pw lawm thiab. Me koj txiv, ua cas koj, ua cas koj, koj npau suav phem os. Hlub tag npaum. Hlub. Koj puas pom leej twg ntaus kuv sab plhu, sab ua luaj li, mob kawg nkaus li. Tej zaum yog yoov tom xwb, txhob ntshai, hlub hlub koj. Cia kuv saib koj cov pov phaib seb puas ntsim. Saib tau los mas, kuv tuav ntsim heev hov, kuv tuav ob lub kua txob diam. Saib na. Twb tsis ntsim kiag, ntsej muag tais caus los zaug tuav 100 lub kua txob. Thov cia kuv kov Facebook ib teg mas. Thov txim ntau, kuv yuav tsis pub koj kov Facebook na. Kuv tos ib hnub no kuv tsis tau kov li ne. Koj kov Facebook thaum twg mas koj xav thaij duab liab qab thiab. Thov thiab mas. Koj twb xav piav koj lub neej ua rau ntau tej pom, kav tsij mus txawb npas niag tsov tom. Kuv ua tsis taus li lawm, niag poj niam no ntxias kuv tuaj tab laj ntev tag npaum li no li. Me koj txiv, sib ntev ntev mas ib pliag mus txog tsev kuv mam ua txhua yam rau koj thiab cia koj mus hauv npe nrog koj cov phooj ywg ib hmos, puas zoo koj siab thiab? Koj mloog zoo zoo na, kuv yuav coj koj mus kuaj seb koj puas yog tus neeg dag, lub caij no yuav qhia seb koj puas ncaj ncees, sim qhia los zoj koj puas tau kov Facebook txog 100 zaus hnub no. Kuv yeej tsis tau. Hluas nkauj, koj lub npe hu cas? Hu ua Pob Tsuas. Maiv, thov txim na, kuv tso paus tsw lwj zog lawm. Tsis tsw li. Tiag ntag. Twb tsis tsw dab tsi kiag, koj txhob txhawj. Es koj tsis xav ntuav los? Tsis ntuav, vim nws tsw li paj xwb. Tsis txhob ntshai kuv niam thiab kuv txiv, vim kuv yog ib tug ntxhais mus club. Kuv yeej tsis ntshai kiag li os. Kuv yeej ntseeg tau tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis tsawb nqi ntau li. Kuv yog ib tug ntxhais 10 phav xwb. Qhia peb seb koj kho npaum li cas. Cov niag cawv ntawm no tsis txaus kuv haus, nws qab li dej xwb na. Kuv qaug. Me tub Pob Tsuas, los ntawm no. Los txiv. Qhia kuv seb koj puas tau coj hluas nkauj mus deev hauv kuv lub tsheb no li. Kuv tsis tau li na. Koj tsis txhob dag dag, ua li cas kuv lub tsheb ho puas tag li mas. Nyuam qhuav tsib zaug xwb. Cia kuv mus nuv ntses ib pliag xwb kuv los lawm. Ua cas koj tsis pub mas? Koj ua xwb tias koj mus ib pliag xwb, tab sis koj mus ib hnub ib hmos. Dag rau koj na. Zaum no kuv mam nuv kom tau tus loj loj. Thiab koj ua. Cov phooj ywg sawv daws, kuv nqa khib nyiab thiab ntxuav tais diav tag lawm. Kuv tus poj niam kam kuv nrog nej mus nuv ntses thiab hau npias lawm. Zaum no ces nws yuav tsis los tsev li lawm lauj. Tsis txhob rawm maj chim mas. Kuv yeej tsis ntseeg nej cov txiv neej kiag li lawm. Koj twb tias koj yuav coj kuv nplooj fawm tab sis koj dag rau kuv xwb. Kuv mus haus ob peb lub npias xwb kuv yeej qaug tsis tau li na, koj txhob txhawj kiag. Koj tsis txhob dag dag. Kuv yeej paub tias koj mus haus npias thaum twg koj yeej qaug li qaug xwb, ua rau kuv nqhis fawm, kuv tos koj ib hnub li ntsej muag. Tij laug, ob peb hnub no koj yoo mov koj yuag yuag lawm. Koj ua nruas txawj dag rau kuv heev. Sim saib kuv lub plab mas lub tsho no khawm tsis tau li na. Ua rau kuv chim, kuv ua exercise tau peb hnub nkaus ua cas kuv tsis txawj yuag li no. Twb yuav txog summer na, mus nqa fawm los peb noj soj. Kuv niam, kuv muaj 21 xyoos lawm kuv yuav mus nyob kuv na. Niag ntsej tau maum nkaws koj mus nyob koj, koj yuav noj dab tsi no? Kuv mam li noj mij os. Noj kuv txhais tes soj. Rov qab noj dua. Tus hluas, tos tso, thov cia kuv nrog kuv cov phooj ywg mus haus npias ib hmos xwb puas tau? Kuv tsis tau pom lawv tau ob hnub lawm. Koj noj qe heev dhau lawm, koj tso paus ntau dhau lawm, tsw li tsw xwb, mus tso kom deb, txhob los tso ntawm kuv ntsej muag me. Thov txim, kuv rov qab tso dua lawm. Me koj txiv, me koj txiv, ua ntej koj yuav mus tos tso, kuv tsis pub koj tham hluas nkauj, tsis pub hluas nkauj ntsia koj, koj tsis txhob ntsia hluas nkauj, koj ntxhov qi muag thiab tsis txhob pub lawv ua pa ze koj na. Kuv hlub koj ib leeg xwb, yog lawv ntsia kuv, kuv mam muab lawv ntaus kiag. Cia kuv mam ua daim sab. Kuv xav noj ib tais fawm, ib tais qhaub poob, ib tais qhaub piaj, ib tais fawm kauv, nrog rau ib tug nqaij qaib ci, nrog ib tug os ci, thiab ib co kua txob thiab nrog ib co pas phav yam. Cia tso kuv tshaib plab na. Tus me hlub es, tsis txhob chim chim mas, qhov ntawd yog npau suav xwb na. Npau suav nws tsis muaj tseeb. Tsis muaj tseeb li cas? Koj puas paub hais tias kuv twb ua npau suav pom koj thiab koj tus qub hluas nkauj sib nij sib nias, koj los txog tsev mas koj pom kuv lub nrig tsis muaj nruab ntxoo. Pab tsuas khiav! Kuv yog ib tug ntxhais txim txiaj heev, tsis nyiam haus dej haus cawv, tsis nyiam mus club, yog kuv tseem dag thiaj thov kom kuv npam kiag a tuag. Tsuag tsuag los ntawm no. Tus mus siv number ob puas tas puas yog koj? Yog los mas ua cas? Lawv tab tom nrhiav koj vim koj muab lawv lub hoob nab ua phwj quav tawm ntau dhau lawm. Ib pliag lub nkoj no yuav tog, tib neeg yuav tuag coob heev. Kuv tus hlub kom kuv mus club lawm na. Nab koj daim teb kom luv luv, koj kaw qaug hnyav. Hmo no peb yuav haus cawv ib hmo. Zoo siab tshaj plaws. Ua tsaug ntau ntau rau koj lo lus noog, kuv yuav teb koj raws li ntawm no. Kuv yog ib tug tub txim txiaj heev thiab kuv nyuam qhuav qhia kom cov kwv yog txhob xyaum sib ntaus li. Tshab tom!